people, this is Eva TV program. My people, I don come today. I wan show una how I wan take prepare my groundnut soup. So before I start, I wan show una the ingredients wey I wan use take prepare am. Una know say for this my place, this my kitchen, na that our typical broken how I dey take speak, make una dey understand, make una really dey see the traditional food wey I dey cook. So before I start, let's go there. This one na the fish wey I prepare by myself. So na this one be that cubia fish wey we dey chop. Na me make am by myself. I keep am for fridge, so anytime I wan use am, I go still use, because una know the situation. This one na the banga wey I wan use inside. While this one na the bitter leaf wey I wan just take put inside small. This one na the groundnut wey I wan use, blended groundnut. Una see am as e smooth. While this one na crayfish. This one na chili pepper. While this one na salt, because me, I dey use pink salt. This one na the onions. While this one na ginger. This one na garlic. My people, una know that our native Maggi, na im be this. So wey me I wan use o. While this one, we dey call am oriema. I don blend am wey I wan use inside. While this one na the cow leg wey I don boil, wey I go use inside, but I go still show una the meat, e dey fire, and the stockfish wey I wan use for this soup. So make una stay tuned, follow me, make we dey run am dey go. Okay, my people, you see am, see the meat, the stockfish wey e dey inside. So now I go pour the banga inside right now. As I dey put the banga, una see that onions and garlic and ginger, I go pour am inside. While I go put my crayfish, the pepper and the salt. While I go put my iru and my oriema inside. I go put my meat, cow leg inside. While my groundnut go go inside. This soup, if una eat am, eh, this soup dey sweet well well o. I no dey joke with am. If you use am eat pounded yam, na another story you go just dey count. So make una just follow this kind style wey I use. Una go enjoy am well well, my people. Una go like am. So right now, I go put my bitter leaf. You no go let am too too much inside, because no be bitter leaf soup with it. Na just make I see that vegetable inside. So I go come cover am now, make e dey done dey go. Make una follow me. Okay, my people, una see am? Una see how my groundnut soup dey come out? Una see how e be? So right now, you know, this fish na the fish wey I do. Una know say I clean am. I wan pour am inside now. Make e go dey send the message when I send am, make e dey do am inside there. So na the soup be this. Make I put my Maggi, you know, na this small one, because I don already put native one. I no dey too like Maggi inside my soup. It's too much, e no good. So make I still cover am about like 5 minutes. Make I leave am, make e dey cook dey go. Okay, my people, una see the soup. Una see how my groundnut soup come out. Right now, e don set, na to carry am come down. Na e dey so. So my soup don set for eat. So my people, I wan use this opportunity to thank all of una wey dey watch my video. So make una look am like this, dem dey cook groundnut soup. So make una stay tuned, I never finish o. Okay, my people, my food don ready wey I wan eat. Although I dey watch my weight, but I need to eat this food because no be every time I dey eat am. Una see am, see the groundnut soup and the wheat wey I wan take eat am, because I dey watch my weight. But nevertheless, one day no be anything. So if I eat am today, I go watch my weight tomorrow. Na so, who dey life na him dey chop o. So I get to eat. Na the one wey I wan eat be this. The other one, I don leave am for my children and my husband make dem eat. So my people, na the food don set o, and na the first cook wey I dey do be this for 2021. So na the food be this. We'll ride on with our cookies again. So na my food be this. So my people, I still just wan thank each and every one of una wey una dey subscribe to my YouTube channel, and again, una wey dey share my video. Na my God will bless all of una. For the ones wey never subscribe, abeg, wetin una dey wait for? Abeg, make una just try, make una subscribe, because na many things I dey do for this my YouTube channel. I still dey do program every time, every Friday, 8:30. I dey there. Make I come tell una wetin dey happen. Make una come, make we come dey share idea together. No be only food we go just dey cook. Una know say when we cook, we go still put matter join am wey e go rhyme the food wey we dey cook, so that our body go come come down. Make una come. If una come there, una go see how I take dey talk many things, how we go take live our life, about our husband, about our children, about ourselves. And again, I dey always dey do my premiere too, wey I dey always dey show different type of news. I dey analyse for some matter wey e good, wey e relate to our life. So I go dey happy if una no still forget, make una dey on that notification bell, so that anytime I just upload a new video, you will just be the first person to see am. That bell will just ring, kpakara! Na so e go be, my people. I thank all of una o. Make una dey wash una hand, dey cover una nose. That thing na real o. I love every one of you. Bye.